Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Kolleegen aus dem Geschäfts an Handwierkerverband, Dir Dammen an Dir Hären, ech si frou, Iech den Owend endlech eise Skipass virzestellen. De Skipass, deen am Fong de Brudder oder d'Schwëster ass vum Escher Pass, vum Diffpass, dee fir Déifferdeng ass, oder dem Dudepass, dee fir Diddeleng ass. Wéi de Pass fonctionnéiert, ass ewéi am Fong bei engem richtege Pass. Där hutt vir op der éischter Säit Är Coordonnéeën, déi Der kënnt androen. Där hutt op der zweeter Säit eng kleng Erklärung iwwert de Skipass an Esch 22, Fotoe vu Schëffleng. Dann hutt Der e Mot de bienvenue iwwer Schëffleng, wou Schëffleng a kuerze Wierder erkläert gëtt. Dann hutt Der nach eng Kéier, wéi de Skipass fonctionnéiert. Dann hutt Der déi 18 Participante vum Schëfflenger Geschäftsverband, wou Der kënnt Är Stempele sammelen. An da kommen déi 4 Säiten, wou Der kënnt Är Stempelen an deene Geschäfter maache loossen. Wann Der dann eng Säit mat 9 Stempele voll hutt, da kënnt Der op Esch op der Brillplaz am Siège vun Esch 22 e Kaddo ewechhuelen, wat a Form vun engem Gadget ass, e Kaddo oder en Akafsbong. Ech wëll awer ganz kuerz eng Klammer opmaachen, well mer vill Bemierkunge kritt huet, firwat de Pass esou spéit komm ass. Bon, d'Situatioun ass eben, wéi se ass, an do si vill Punkten zesummekomm. Mär si relativ spéit kontaktéiert ginn, wat awer duerch Krankeschäiner war. Dann muss ech awer och soen, datt eis Memberen sech ëmmer ganz vill Zäit loosse fir do ze äntwerten. Mär hunn du misse vun Dier zu Dier goen, fir déi Memberen hinnen dat nach eng Kéier ze erklären. Dunn si Liwwerenkpäss komm. Du war et e Problem mat deene Päss fir dat ze drécken. Den Deckel gëtt erëm an enger anerer Dréckerei gedréckt. Doduercher, Klammer zou, wéi gesot, ass dat Ganzt e bësselche méi spéit un d'Lafe komm. Trotz allem sinn ech immens frou, datt mer de Skipass hunn. An wéi mer en elo bei eise Memberen ausgedeelt hunn, ass och d'Resonanz ganz positiv gewiescht. Mir haten dunn mat Esch 22 eng Reunioun zesumme mat dem Diddelenger, Escher an Déifferdenger Geschäftsverband, wou mer driwwer geschwat hunn, ob et net méiglech ass, dat heiten iwwer 22 eraus lafen ze loossen. An do muss ech soen, do hunn ech op der Säite 9, Ënner Punkt 8, L'action sera relancée par la commune de Schifflange en 2023. An do si mer natierlech scho, do sinn ech natierlech frou, datt hei d'Gemeng scho wëlles huet, dat dote weiderlafen ze loossen. Mir hunn an där Reunioun, déi 4 Geschäftsverbänn, déi drun interesséiert sinn, positiv driwwer geschwat. De Problem ass allerdéngs, datt mär als Geschäftsverbänn dat net eleng kënnen stemmen. An dofir ass am Fong e bësselchen d'Politik gefrot an d'Gemengen, d'Buergermeeschteren. An eng Iddi war et, ob et net méiglech ass, dat Ganzt am Pro-Sud vläicht ze relancéieren, de Pro-Sud, deen ëmmerhin gegrënnt ginn ass, fir d'Promotioun vum Süden ze maachen, ob dat elo ënnert deene verschiddene Päss oder ënnert engem Minett-Pass herno viruleeft. Mee, wéi gesot, frou sinn ech awer, datt mär de Skipass elo endlech hunn. Frou sinn ech och, datt d'Gemeng bereet ass, dat iwwer 23 lafen ze loossen, wou mer eis da kënnen zesumme setzen a kucken, wéi mer dat wäerte virumaachen. Et ass elo un Äech, fir äifreg Stempelen ze sammelen a, wéi gesot, soubal wéi Der eng vun deene Säite voll hutt, e Kaddo op Esch sichen ze goen. Wéi gesot, nach eng Kéier Merci, datt Der komm sidd. Nach eng Kéier Merci och der Gemeng, déi dat erméiglecht hunn, datt mer de Skipass elo hunn. A wéi gesot, nach e schéinen Owend.